Amenikujia. Yego. Reka mbwire nk'abajene bari hano. Wacha niwaambie vijana kama wako. Wari wakunda nk'umukobwa? Umewahi kupenda msichana? Kandi wamukunze bitari mwirari? Na umempenda si kwa sababu ya hisia. Wamukunze ngo uzamushake mu bantu. Umempenda ili muwe pamoja. Ukamusengera. Unamuombea. Ukiyiriza. Unafunga. Ugahamagara abayumbe. Unaita waombezi. Abayumbe bagowe. Waombezi. Kandi ukamubwira ngo musenge mumbwire. Unawaambia muombe mniambie. Nico gitangaje. Ndiyo ajabu. Nukubwira umuntu ngo asenga kubwire. Ni kuambia mtu aombe akwambie. Kuambie nini? Je ko ndazumbwira izanje. Mbona mimi hakuna ananiambia ya kwangu? Isengesho rya none riragoye. Ombi la leo linasumbua. Usenge kandi umbwire. Uombe na uniambie. Uzikuza ubona. Najua unaona. Ninde ukubwiye ko nawe akubona? Nani amekuambia nawe akubona? Wabaye ubonerana ba? Kwani wewe umekuwa mtu wa kuonekana? Kuburyo umuntu wese umirije agomba kukubona. Kila yeyote anayefunga macho anafaa kukuona. Imana ntigivuga amabanga. Mungu asemi siri. Imana ntigimena amabanga. Mungu hatoboi siri. Keretse yarabuze nyirabyo. Kama amekosa mwenyewe. Niba Imana yarabuze uburyo guhura nawe. Kama Mungu amekosa jinsi ya kupatana nawe. Kenshi niwe izagutuma abana. Ndiyo maana atakutumia wengine. Ubundi Imana izikoreza abana. Mungu anakutumia wengine. Akenshi ari confirmation. Akiwa ni confirmation. Changa warangara. Ama ukiwa umezubaa. Yakubuze. Amekukosa. Biravuga ngo. Bila inasema. Izivuga mu buryo bumwe changa mu bundi. Anasema kwa namna moja ama nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Izivuga mu buryo bumwe changa mu bundi. Anasema kwa namna moja ama nyingine.